Supervisor Rinki Debbarma, bini yago, saka o yak tisamani eba block chairman Chitra Samano tini tungsa laijak. Aboni bisingtwi no chwng norokno Khapang tao tei buk ni Kok TV nai tongnai joto khapang tao tei buk chwng haino hai tini Tulasikor oro tabuk CDP office ba Tulasikor RD block o belai kheno tungphla laijak, tamo khe Anganwadi worker khainai tei eba helper khainai rok. Sako sapormani je oro supervisor bo je sako twi tabuk belai kheno tungphla laijak Anganwadi worker tei helper rok. Abono twino tabuk tungphla laijak. Ekjon chairman twtwi bini tolao tongo hinwi worker tei helper ni uporo kok hamya samani abono bo jawab ma si marinai. Block chairman aboni jawab ma si marinai. Marinai, marinai. Totong nai de, totong, gari totong nai de. Marinai, marinai. Tola do waisa krak. Ya, tola thani. Jwngjal biriman nok kwrwi huk kwrwi bo biriman jwngjal nangwi tongmani tai kormochari khai tongmani bisingtwi bo lukurokni jwngjal wngwi tongmani haino hai mangpili khai phaijak chini Kok TV bo tamo hwnkhe kisa thangnai sal swkang 16 tarik December 2022 ni salmari o je Tulasikor RD block ni under oro CDPO office aro aroni kaisa supervisor bo mairung naharnani bagwi khaitani o kaisa worker no bo scale sasubui bo bumani khoroksa bwrwi no abono twi no tabuk belai kheno tungphlajak Tulasikor je oro RD block under o. Joto ta hoi, joto ta hoi.